Karbi Anglong District along BJP rally kepadopon. West Karbi Anglong District along Assam Chief Minister nangkesur. Balipathar number 22 Sarupathar Mondol Congress asai hem along kangdang amei kangni. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Sonaris Ronghangpi, non arju-ik tha birta angton pen. 17 number Bokajan LA constituency angkang apharman Aru niphai throksi arni, Hanjanglangso pathu aklam along BJP rat amepi kepamanpon. Ramsing Tokbi pensi alohi kepachini apor enlo. Alohi sarpo aman pen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal chetongdun. Man peng chopha alohi BJP Assam Pradesh amephu Ranjit Das, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM Longki Timung, EM Surjya Rongphar, EM Jiwan Chandra Pathak, MAC Jagat Sing Engti, MAC Samson Tisso, BJP District dunmephu Roland Killing atum chetongdun. Mei along alohi sarpo CEM Sonowal arideng pen Hanjanglangso along wu base kekimji aphan long-e som tekanglo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen lam kejaipon ke Assam along BJP asorkar kachari pen kemesen ajok Karbi Anglong ta chingthur nangji pu kematha pen BJP chepa-okdunlo, laso pen Assam CEM akanghon pen Karbi Anglong aphan ongdung atangka kuti pharo isi ra lakh phlikep ra throksi Karbi Anglong Autonomous Council aphan pajirlo, anparta kilometers pharo throksi atovar Karbi Anglong arlo kepamesenji aphan kuti pharo isi ra lakh throksi atangka pajirlo. Bokajan along 100 bedded hospital pajirlo, Diphu along 200 bedded hospital pajirlo, anparta CEM special package pen kuti phokep atangka pajirlo. Medical College aphan kuti pharo isi ra lakh sirkep kep atangka panonglo. Kaprek kaprek college kimpo pusi ningjepon. আজি মই বিশ্বাস ৰাখিছোঁ যে আপোনালোক সকলোৱে ইমান এখন সুন্দৰ সমাজ নিৰ্মাণ কৰিছে। এইখন সভাত আপোনালোকে ইমান শৃংখলাবদ্ধভাৱে উপস্থিত থাকি সভাৰ সৌষ্ঠৱ বৃদ্ধি কৰিছে। গতিকে কাৰ্বি আংলঙৰ এইখিনিতে মহানতা। গতিকে এইখন সমাজ মই সদায় আশা কৰোঁ, কাৰ্বি আংলঙত যুগে যুগে এইখন সমাজ মৰ্যাদা সহকাৰে বৰ্তি থাকক আৰু উঠি অহা প্ৰজন্মই Halapu Diphu LA constituency Bokolia pathu aklam along ta CEM Sarbananda Sonowal, Finance Minister Himanta Biswa Sarma lapen State BJP amephu Ranjit Kumar Das atum pen BJP a-rally padopon pusi pherangke pen birta nangpale. Karbi আংলঙৰ সৰ্বাংগীন উন্নয়নৰ বাবে এইখন চৰকাৰে দৃঢ়তাৰে কাম কৰি আছে আৰু কাম কৰি যাব। সেইবাবে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বুকুত বসবাস কৰা সকলো জাতি, গোষ্ঠী, ভাষা ভাষী, ধৰ্মৰ লোকৰ মাজত ভাতৃত্ববোধ, মৰম চেনেহ, মিলা প্ৰীতি বিশেষভাৱে জীয়াই থকাটো আমি বিচাৰোঁ আন্তৰিকতাৰে। আৰু সকলোকে মই আহ্বান জনাইছোঁ, সাতামপুৰুষীয়া আমাৰ যিখিনি পৰম্পৰাগত যিটো মিলা প্ৰীতি, আন্তৰিকতা, সেইটো যাতে সদায় বাহাল থাকে। আৰু আমাৰ চৰকাৰে বিভিন্ন আঁচনি আপোনালোকে দেখিছে, বাজেটত 20% অতিৰিক্ত ধন ধাৰ্য কৰাৰ উপৰিও বিভিন্ন ধৰণৰ অনুষ্ঠান প্ৰতিষ্ঠান গঢ় দিয়াৰ নিমিত্তে ইতিমধ্যে আমি বাজেটত West Karbi Anglong District Baithalangso along Aru niphai throksi arni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapen Health Minister Himanta Biswa Sarma nangkesun. Aru niphai throksi arni Sarbananda Sonowal Assam Chief Minister mandet pen West Karbi Anglong District along nangkahumri chenglo. Kedamtang Assembly election kepadopon ahut BJP asong atum pen West Karbi Anglong District along kepachingthur ponji aphan lamchak kachipi tekang ateng pen kepachok ponji aphan pura Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen Baithalangso along Public Auditorium Hall, Dongkamukam along Science College lapen B.Ed College lapen Hamren along Polytechnic, 200 bedded District Civil Hospital lapen diet ahem kekim kerang ponji aphan long-e kesompon. সেইখিনি আমি প্ৰদান কৰি আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক আদৰণি জনাইছোঁ। ভাৰত মাতা কি! Bangso long-e kesompon along Assam Finance Minister Himanta Biswa Sarma lapen State BJP President Ranjit Kumar Das atum ta nangchetongdun pusi birta longpon. CM Sonowal pen lam kejaipon ke Congress asorkar Karbi Anglong lapen Dima Hasao District kachingthurdun anatthu paphipiklo seta non BJP asorkar atum pen kachingthur anatthu si sai kedengpon ajok chingthurdunpo pusi jaipon. Labangso amei along bang 30,000 sose arat atum chetongdun pusi birta nangle. সেইখিনি আমি প্ৰদান কৰি আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক Aru niphai throksi arni porphai hini apor malom pen Balipathar Sarupathar Mondol Congress asai hem along kangdang amei kangni pusi KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Labangso amei along Kasang Terangpi pen kachari pon amei along mei kepha alamthe klardak pen Moniram Teron ahin pensi lamjai ponlo. Bangso amei along alohi kachetongdun atum lake Boson Ronghang, District NSUI chunbang Romeswar Terang, Karbi Anglong District Mohila chunbang Bullet Beypi, Sarupathar Mondol Mohila Meiphi Sirika Terangpi lapen SGB GB pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi Sarupathar Mandal Congress Committee kangdang amei along ardi pidun. Bangso amei along kachetongdun alohi atum pen lam kejai pon ke India angkang along BJP asong pen rat aphan kanghon theklong athai ave riso ejang aphan voreng anghoi aningkan vang kuti hini pi ponji pusi ningje pon. Neli nanglitum aphan choningri abangke lahelo, je kevangji election mate MAC Karbi Anglong Autonomous Council election abang non pini ladak Assam a Chief Minister vang-etlo, Karbi Anglong along palongthom kevangteng Sorihojan lapen Bokolia lapen Boitha. Bonta non konatlo pusi ningje pon. BJP sorkar kevang pen ke hormu hortar ador kebat kheiso aphan kepavirji abidi lake inglong aosopi aphan en pulote tangka lakh pho an kipiji pu BJP asong atum bidi kanglim keklem, Naga atum pen lamdon kachetok, Nagalim implementation klemdet te Karbi akhei atum kesung chetong nangpo. Lapen anparta ongdung ason BJP asong atum keklem kedam asai kechokche aputhak ta mei along ningje ponsi BJP asong atum aphan parem nangpo pusi mei along jai pon. Labangso amei along inut pen inut lamthe kejai pon ke Sarupathar MAC angkang pini arni anta kachingthur angthek theklongle Jagat Sing Engti MLA kemantang ningkan krepho lapen non MAC ningkan pho an kepleng thupo bonsitame non kopisi Sarupathar arat aphan keklem pithek puta lamjai pon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon-ik sinang. Ready to go beyond, from electronic cooking items to television and spectral range of electronic kitchen and home stereo. All this in one place, Jai Lakshmi Enterprise, the Panasonic premium partner in Diphu. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675 246448. Netrajyoti Optical, exclusive branded spectacles showroom. Visit us at KST Road, opposite Member Hostel, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Aru niphai throksi arni anerlo porphai krehini ra chitim apor pen Diphu KSA Inglongpho Head Branch lapen Manja KSA Head Branch atum chelangpet pen patirpi ponsi Chingri Club Manja along rat lapen KSA angbong krungchingsai amei kepadopon. Mana pen kevang, mana pen kevang atum abangke totbor adim leke longlote kechoklo. Halatum ke bang abidi pensi kecho abidi pensi aso asu apiso aso abang chepangreng. Ta ilitum abangke lason kali, longle lapen eri hongni ajakong. Halaso pensi ilitum abangke ningkan kangthing kechoji aphan sita, ereng ahu aphan sitame, osomar kacharli kacheseke amo le lang sita ilitum ke haladak anat akaprek abidi, non akimi abidi, bang English atum pu modern trade and vocation pu abangke ilitum abangke thekdundedet. Lapen pini arni an ta ilitum hala kethekdunji aphan charliledet. Labangso ajoksi kopiloma ilitum tangka kereng kelongji abidi abang ilitum along avedet. Tangka kereng kelong abidi kavedet apotsi kechengsi ke ilitum alongle aphelang abangke kedam nanglo. Lasi longle abangke ilitum cherai thekvek nangpo, chekhang thekvek nangpo, jongsi labangso apirthe athak la Karbi Anglong pu angkang along abang ilitum ave ave ta non ateng ilitum kabochedun thek, kedodun thek nangji. Bangso amei along jasemet pen ardi kipipon lake Karbi Anglong alongle kosonsi kacherai thekjima pu alam chethan chimun padopon. Labangso amei along mei kacharipon Manja KSA Head Branch ameiphu Jonathan Teron, alohi kepachinipon abang Manja KSA Head Branch kongchunbang Songsar Timung. Alohi sarpo aman pen kachetongdun JACAS Chairman Khorsing Teron, alohi aman pen kachetongdun Diphu KSA CEC ameiphu Bijoy Bey, Diphu KSA CEC rap kongchunbang Biswajit Teron, Diphu KSA CEC Angtong Ingti, Rupsing Teron lapen SGB GB atum chetongdunsi mei along ardi pidun pusi birta longdun. Pini nelitum labangso program kipi nangkok lake, nelitum khei aphan tame mo non aphi kesung sejaji aphan. Mate mo non aphi nelitum tame aphrang kevangjilang apor lapen arni along tame nelitum osomar, nelitum abangke non abangke apor abangke lapusi dambomlo, sitame kevangjilang nelitum aso osomar lapen nelitum aso osomar aphansi nelitum labangso program abangke piponlo. Aru niphai throksi arni, arni kangsam porphai pho apor pen Chamber of Commerce ahin pen pherangke amei kepha. Deputy Commissioner pen SP aphan itum lo isi kipi do. Laso aputhak si neli nangtum aphan nangkehang. Le lo kipi dam alam abang lapu helo, je Karbi Anglong mate dak rongsopi Diphu along social organization ke-ongpik aputhak. Penang an public mate businessman akesung do-ikpik. Pini nangtum aphan nanghang nangkok lapu je public atum ta nelitum aphan complain do, lapen businessman atum aphan ta nelitum aphan complain do. Total ladak social organization 144. Lasi nelitum hala 13/2/2017 arni SP lapen DC aphan itum lamthe pidam alam abang ke lapu helo je social organization atum dak tangka maha kerung. Karbi Anglong along non an hamphang asong 144 an dotanglo. Bangso ajok aron re pen hithi along trading license chokma chokche pu karjuthap lapen tangka kerung kepado-o ajok hormu hortar anta ador bat-etlo pusi lamthe jaipon. Lapen non kevangji apor pen ke lason asai kepavedetji aphan Deputy Commissioner lapen Law and Order atum aphan ta pinpur alo pajirdam-etlo pusi Augustine Kramsa pen pachinipon. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.